ตั้งแต่ปีนี้นางลิตุมระบังโซกระเจปังโรมาลัมเทนางลิตุมเพรสมิดเก็บผ้าระบังโซลัมเทกุปีเป็นกุปีละนางลิตุมระบังโซเก็บผ้าลัมเท तो चुरू परपेक लो नाली तुम dak 26 dolar bagori media bitung atum ana pan setami nangli tum apan churu pek lo diri tum nangge pha teng pe nangli tum diri tum malong ko humria pe na pod lesi ni tum pe posin nangli tum apan media abiting tum han nanga chupha akenang sot alam the putha ke la phalo nili tum kedam tang January 2 tarik ani adak Karbi Anglong Automat Council Tourism Department atum sar Ritesh Hi lapen kapre prek pada klem rapet WWF atum lahai hai stame alang itum ladak diplu pelang sunalam along na kohumri alam teputak sini ditum cingrum lo nasi non pu sengnarong akang bora alang li condro sengnar sita nang cetong dolo alang li ke sengnarong pen akang bora lo lapen adun tu pu ke lake pu terang arong ladak ancu cerong tapu sarbura sar terang arong akang bora lo lapen adun tu pu nilitum klem rapet dorapet rong sivet atum dak phangcho sor pen stame litum dolo lesi nilitum labangso amedia pen kipu kang tu mabang ke lahalo lasi non la kedam tang January 2 tarik ani ladak diplu pelang sunalong Tourism Department atum pen alang tu la bangsa na kohumri ke la so putha bangke ni tungi pudunje bangke lahalo lasi dal nitum arlok isivet ladak diplu pi ke do athoy ke do arada tum thangna ta arjudunong li pen se halapu pen dering arlok pen kewang thu pen se ladak enang ko humri alam the bang sini tum asap ki puje phan sini tum ke labang so media pen ajok nang le tum phan pachini lu ladak Tourism Department tum phan tamela pen sar Ritesh Hi phan setame la sini tum ki puje bang halo aprang sih ki puje bang lalo ini tum sar Tourism Department along alang li EM Ritesh Hi alang li aphan li tum thang ta pudam thai we alang li ke chok che ke ni tum thek dam long le setame ni tum ki pudam ji pa bangke ladak diring alo kolong kido haladak itu makorte lo raja ningti lapen hadak aries langho tumdo je raju tisu pudo lapen ako pu ladak alom stame do de dadak rong pharong alom stame inut bahani tumdo stame tumamen sung lor le lo sta jase mera bangke nonomat alang li non BJP along kedo bom lapen ki khibom ke alang li non raja ningti halo lapen hala raju tisu tum halo lapen haladak penanga tum dolo lasine kanang sota bang ligi pudama bangala halo alang lila raja ningti nangli kopi kama thama nangli phan nangi pujia bangke la polo nangli chokchi puleni tum jasimet ke nangai pukali setame nangli mission lo je la Tourism Department EM sa Ritesh Hi phan nangli tum dak diplo langson an walo nang phalo la penang humri lo walo mission lo setame aprang sia bangke nili tum ki pujia bangke la dak diplu pi arat arong ke dotum ana phan non angli phana pujia bangke nangli ko pia kama thama nili tum la dak diplu pi arlok ke dotum arada phan angli theklong adema la dak nangli tum klembra pet dora pet la penang tum kai ki ta chelang toy ajir pijir po phan setami nangli tum do seta ko pia posi nangli tum arju chikedat ma labangso alang sun ke la ke aprang ke dam tan ingkan setame nili tum la dak la so diplu pi ke do thoi phangcho rong sengna rong lapen rong hangarong lapen anchu cherong puta sate rangarong lo la se halatum pen chelang pet sin litum ke haladak diplu pi alang suna long hadak litum kijui ke lang adim litum hemtap ta kim dam lo pandam lab lo toward abunai lab lo Sitami labangso Tourism Department atum non Karbi Anglong Autonomous Council pen Tourism Department atum pen ajok thalang polam pen grand grelang non pa grand pola pen non pangcheng pon po mo ke wang jen ing kan pen ke mo ke wang jin ing kan pen ke pu abatai patana cha po sini tum ki ing samri chot Sitami aprang sia bang ke ko masi pa prang loma le ka du ka bitum ta chini mo ka do ing na pathana la sini ligi puji bang ke la po lo
nilitum si pangcheng pa prang lo nilitum hem tap ta kim nam lo towar da selam lo adim da pan nam lab lo thingpi bhare bhare tan tum pilap lo setame nona bangke ha nalitum thanglong asor ba diring asor sinalitum ke nona bangke litum aphan ar kan pik la pen litum aphan ar lo aphan namatha thepin pen si ba na ruji pen pen se ha da ko tourism department sar ritis sing hi phang tamila tum van de van tami claim rapet dam rapet na Walaupun temenan itu mata diplupi ke doa rara tum lapan la sabangso diplupi ke doa hoy labangso rong thompliara tum aphan aprang sike nangli tum aju cek asonte misanji dili nangli phan ki puja bangke nasi labangso media true pe nangli phan ki pu bangke nang korte raja ningti nangli phan ka chuning re bangka lalo nangli lapu ki claim bangke chokje nili tumar lok pena apa se labangso adiplu langsun ka aprang pan nili tum ke cheng tang lo lapen ki claim tang lo apa se nangli haladak pe nangachi yogdun je bangke nangli arona vi non tan litum karjulong bangke non 19 ani pudi 19 ani ke nangli tum labangso committee seng populo nasi labangso committee seng se aprang si nangli tum phan pachini lo je korte rajaning ti ba nangli camera pe tum tame rong pha la sores tame la pen ladak thanglong ke do tum tame diring lo ke do tum tame labangan si on tong te desa ke meji athela ke litum la kadu ko vitum tame ning samse ako la punai claim bangke one tap one pru det ban ang claim up tam ang claim pru det bangke litum ke ning samse la pela bang solam bangke litum ke non tanang pudak lo la ke nang litum tong si pate pegdut pute non tanang litum panang pulo la ka kaprek asais la minang tum pan karbian pustami nang punang kokpo athena litum se nang li sinarong agang bura pe nang lihin pen ko pilo ke pu ponji labangso langsun aputak Tanili sinarong pratap sinarong kamra hoi pen nili di keluar langsung dalam thi pen kor thi tempat ni dhaning je lo so putak nili sitame thi thi ni ni du nani alam ke lahan lo ache pima suri ni ra in koi ne second ni kanang bong nili tum larong kli pratap sinar basapang cho langmang rong hang sartara rat ni tum ching room si ching wai si ka ko jana langsung na sonak thai li tum tala pu isi government na kerap longi mene tu awal side i mene to wal pe ni sita mene li tum na tu ke dam ke bang ka sakti si to wal pen dang lok ason awal side i mene pu pena jong ni li tum rong clear up ching room si halabang solang sun na to wal ni li tum ko hanan ni chi paduk lo pan lo pen hal dak kilang ya pan mo ke wang ye tum dos na ke pasang ya pan men du hem tap tang da telong an tani litum hada etem la kai phua telong chot tani litum kim lo hala soroi ke penang an ke bang dum ta do lo bitame ang song pen khobor en bom lo la si ke the ke ding tum nang than lo aja sitame litum nang chin ki pipo nang chetan pipo so da bang ke nang tum aja sitame chong hong ha sini litum hanang tu lo masini litum la ning kan hini ne ang bong bang ke thang berta ta ang song metan ang le kita kere tum jaja tum same nang sampiri masih ini tum sitame samri nang kok lo jo la so putang non diring pen sa rajaning ti la pen itu tung hi lang tum ek tarikan ni ne dui tarikan ni alom ne nang tum hapu diring hoi pen nang tum panang hang tu sini tum bir talo la pen punile tum mana thu pen munit tum ta ni bahani pulang sun jolang num tanang than hapu pen munit wang ubon ek tarikan ni ekdom tuwalan ta safalo tu sini tum bir talong lo Setelah so berta ke long pen aku nona pijong amang ke hapu pen si media long pen itu berta long lo balang long lo hapu pen si nak klaim pu pusi nili tum berta long lo setelah so putang nili pudam je bang ke kicing ta nili tum si kipapra nili tum klaim era pc rong parasol di plumu khala pu lang puru hala tumbang ke nili tum claim eta pc lang tum to warang chipan dun penang lang du inu bahani la pu chingki chitan bo nili berta long ateng ke tang te labangso area ke diring pen tong parlo ma mante lapu na tum dalamara ahin hoi pen si labangso area ke parlo lo labangso langsun ke la so langsung bang ke nili tum dalamara area si parlo dalamara di plus area lo si hala pu diring pen je bangi po bangke diring asol na thu bangga alang tali le alang tu mangke cinglu cing tita tan ong te awe hala tumge nentu ne pine pu ok hanang curi hu nang cinglu cing tita hai same min bangke ni litum la dalam mara di plus area la rong pli rong pho ku te dalam mara hoilo lage rong chok siner ke barong ke bakta duji
la so puthak la so lang gili ange nili tum ha phi phua din ben setame la si palang he lo la si ala hong hari tum same la so lang amian ben same ka kli phi same en pon lo amian en pon lo la si nili tum la bang so puthak bang pu dam ye bang ke nili hin ban bang ke la si hala pu pen sa re te sing hi sitame jong si nang li ang song pan ke chin ki tang ki gran tang bagai gran di dog dog du pulute punili tum ma hin na thu bang ngo chin ki che than na aja se me nang li le hala da ke damang pukalilo nangli phanang ke hang nang karni tumi do yoksi nangli tarni siwang lo mi sen lo churo lo asila sonak taxi nili tumi ana thusitame nangli wang penang chingki nang che than pen ku pi ko son si klem dam te chogi ma meji ma yong si nangli ninga klong pana ke kroi do pulote nili tuma hin dalam marai ria wang pudi puso pratap sing nar basa phangcho lamang rong hang sa terang rong tapu wang aja sami ili tum chingki che than na angke jongsi ke claim ji war side pulote tum cherap siroi na se hala pupe na bangke nili saraya ning ki phan same chuning rilo nang le jongsi ke claim ji la sara long cherap duni do pulote nang le tum wang rap pen no la puili tum cherap siroi na claim rap pen nang pusi nili pratap sing nar arong gang bra hoi pen same nang chuning rilo la ngale nili pulo dia hui pen nili pasini yang tu la pulo all duar baguri la pe news kelak tum ana pantame kecok cie bang la loho nilitum la dak di pluso iria la pen di pluso ta mane di plupi sigi cetok lo di pluso ta mane la si lira pes la si di plupi ke sivel lo e bengan pen di pluso nang cetok dun lo e bengan ka pa tha pen di plupi sigi cetok lo la si non nilitum ke do bom ke di pluso attack sigi do di plupi long sigi do nilitum ke mane ke ju silo mane langsung arai le pudeta melo langsung arai pen itu mah barigi coklem ke pini barigi coklem pe kilometer di sini sedulu luar ke plaple laan bang ke tanong ke nonta gypsy pini la pu so pipru piprai di gypsy pini ke dam et nun lase dilitu yang diligi puye bang ke di plupi la pen di pluso la pen la rong pli atu la pen rong pli chadali dola mara iria isita dilitung ke la hawari sivera teng la si diligi chuni ria bang ke rites ni he pantame jong sin angli jong sin tuman kang jinso la pen kerabi do puno pete nilitum hin pen nang li phanang phalo la sin nang li phan kur huang thun la pen kardom nang pijir lo nang li nilitum nat pen wang pet tum kaddo ke cha thara pete klem lu pete litum sen pu nang li hapula diring hui pen ko pen sa rajaning ti nang pha pen nang li ke dam gala ke chokchi ku pe ala misen lo tame ala ke nang li te sini ne posin nilitum thang nang li phan pu thai we tame nitum isi pudami bangke non ki pudam kang tu bangke sara janing tiap han muting tu isi pudami nitum du ke la loho ni litum han yong sina ju sonte ni litum pen cingki rapsar pen yong si klem son tum thang ta pupi ta meno tu han bai on pen cingki ke pin pen se la li klem pos ni litum punang ko athe ke la lo nitum dak du we tu mang sing tu thang ta sini ne aprang 2019 pen ko an pen nitum ala dak langsung pan piknik spot klem nang tu ajoy ne nitum ala dak kipi ke pala kaddo ka besa phala dak bohata bunai lo hempeng song ta bunai lo la pen gohati dirhi pen dan ni tu wang lo la pen inut ke theki ding tu wang se mane ni tum gran po la pen aning kan le lo te tu ma ju ko son ma sar tum plo bete to duklit ha ta jong het la bang so langsung bang ke ni tum odvek po pa bir tanang le bom ni kan se pen ti la son na ju bom tum ta ta menon na bang ke ni tum ajong le pin na bang si pusar raja ning tie bang ha pu pen ko son ne tabang nang klem lo si la sob thak sini litum nitum ki kham khe ke la lo klem vegi pulote tum pu pe si klem vegi pa lam op thak sini nang tum la media hui pen nang tum phan rada tum phan pachini ke la lo nilitum ki puja bang ke ladak di plupi arat arong ke dotum ana phan non ang li phana puja bang ke nang li kopia ka mathama nilitum ladak di plupi arlok ke dotum arada phana li theklong aden ma ladak nalitum klem ra pet dora pet la penang tum kai ki ta chelang toy ajir pijir po phan setami nalitum do seta kopia posi nalitum aju chikedat ma labangso alang sun ke lake aprang ke dam tan kan setame nilitum ladak la so di plupi ke do thoi phangcho rong sengna rong la pen rong hang rong la pen ancho che rong puta sa te rang rong lo la se halatum pen chelang pet si nilitum ke haladak di plupi alang sun along hadak litum kijui ke lang adim nitum hem tap ta kim dam lo pan dam lab lo tuwa da bunai lab lo
Sitami labangso tourism department atum non Karbeng lo tunmat council pen tourism department atum pen ajok thalang polam pen grand grelang non pa grand pola pen non pangcheng pon po muke wang jen kan pen ke muke wang jin kan pen ke pu batai patana cha posini tum ki ing samri chot. Sitami aprang sia bang ke ko masi pa prang loma le ka du ka bitum ta chini mu ka do yin na pathana. La sini lagi puji bang ke la pohang lo nilitum si pangcheng pa prang lo nilitum hem tap ta kim nam lo towar da selam lo adim da pan nam lab lo thingpi bhare bhare tang tum pilap lo setame nona bang ke ha nalitum thanglong asor ba diring asor sinalitum ke nona bang ke litum aphan ar kan pik la pen litum aphan ar lo aphan namatha thepin pen si ban ar juji pen pen se ha da ko tourism department sar riti sing hi phang tamilang tum van de van tami claim rape dam rape na ope taminang litum ladak diplupi ke doara da tum lape na sabangso diplupi ke doa hoy labangso rong thompliara tum aphan aprang sike nangli tum arjuche ka sonte mesenji nili nangli phan ki puja bangke nasi labangso media true pe nangli phan ki pu bangke nang korte raja ningti nangli phan ka chuning re bangka lalo nangli lapu ki claim bangke chokte nili tum arlok pe na pa se labangso adiplu langsun ke aprang pan nili tum ke cheng tang lo lapen ki claim tang lo pa se nangli haladak pe nanga chi yokdun je bangke nangli arona vi non tan litum karjulong bangke non 19 ani pudi 19 ani ke nangli tum labangso committee seng populo nasi labangso committee seng se aprang si nangli tum phan pachini lo je korte rajaning ti ba nangli camera pe tum tame rong pha rasores tame lapen ladak thanglong ke do tum tame diring alo ke do tum tame labangan si on tong te desa ke meji athela ke litum lakadu ko vitum tame ning samse akola punai claim bangke one tap one pru det ban ang claim up tam ang claim det bangke litum ke ning samse la pela bang solam bangke litum ke non tanang pudak lo la ke nang litum tong si pate pegdut pute non tanang litum apana pulo la ka kapre ka size la minang tum pan karbian pustami nang punang kokpo athena litum se ni tum aphanang lang plot bate ni tum aphana ju pin pen se nang litum akapre ka saya kam nang claim det ke athin litum komasi pa prang ma la solam putha bang nang litum nang ching ya polo Tangte labangso area ke diring tong ke purima mante lapu diplu pisi purila. La solam se no penta nilipulo ke la ke diplu pi ke la ke dolomara lok se purilo diplu pi ke la ke nitum ke alang suna biar se ke dolo muka do itana pathana la solang roi senon tum ke hidida choklem lo rita en lo ha lang suna lo antan nitum ke phangcho sor sum ti rit en lo sinar sor si rit en lo la pen la ke la solang ka la ke dolomara lok se la ke lilo thanglong le kili glade hala dak diring le kili glade tangte komasya labangso alang alo ke doma la si klempo ka gojana sor setame amuka da dhora sor klem nun long ma yo amuka diplu sor klem nun long ma amuka ha bijulia sor klem nun long ma di ka gojana sor si bang deng lo klem lo hada ka tum si bang tourism department tuma phasa me chipalo tourism department tun hada se asontin me Karbeng lo tun mas concept pas tame kenang ji anta pilo hala da tum ra si bang ke hada tum si klem lo amuka dalam rasor dudun de mate la si non tame alang tum la so avivi akam na claim wrong la pen avivi na paklang puta bangke bana claim plo bangke li tum ke chedon rekhe la pen ning tang samse ni tum la diplu pi ke do at hoy dag senarong pen phangchorong pen chenglok pu dolomara arat ke do tum at ke li tum ke ning samse pusi deringa lok ba haladak ke claim vek rajaning tia phanta nangli phanang punang kokko la si ladak dipluso la pen diplupi la ke isi vet lo la ke dolomara area si la ke parlo lo la ke nili tum area lo la ke direnga lok la ke parlo le la ke direnga ke doara tum ke la ke nang phodun de la pen direnga lok tum ke la ke nang chosok dun de la pen la da ke hawara pat pen chenglok bari bithungta la ke na anun de setame ni tum la dak rong photrok chot kari ti ni tum la dak dipluso tu diplupi la roi nia lang ke la ke nitum ke dolomara area si la ke puri lo la pen la ke nitum ke la dak si ke dolo la ke diringa lo ke dotum ke la ke asap na ta la ke nang phodun de la pen along lia phelang abari bithung ta la ka vi lalo nitum pu bangke la se nilihin pen sa rite sing hi aphanta chuni re bangke nang le jong si
ahok ahak pen jong si kedam tangan ni pen nang li nang attack lo nang ko humri pen jong si labang so dim bang ke nang li tum tourism department pen ba karbiang lo tum council pen stami nang li tum jong si latang ko humri pen jong si ahok nang li tum jong si nang claim pipo pulong te li tum anat bang si tang cheng po nai la pen li tum hui pen si claim po nang ji la pen li tum arlok latang bang so di so pen di pi ke dorat kin li tum ke ladak protap sing nar pen cheng lok la pen ladak phang basa phang chorong pen cheng lok langmang rong hang rong pen cheng lok sa terang rong pen cheng lok laka dok vera dalam mara kili pen ha kolong kiri ang tabela ke nilitum di dalomara arial la bangke la se nilihin pen kacuri bangke saraphanta nangli puthot labang solam la pen labang so kama bangke jong si chengji la pen klempo pulong te nilitum hui pen si klempo nangji pusi nilihin pen ang li phan chuning dilo